Medyo maatap kita talaga ngunyan. Tapiesta ngunyan sa Huruan TV Albay. Piesta ngunyan, mga tugang in honra sa tuya pong dayusisan na patron saint na si Our Lady of Salvation. Piesta ngunyan sa Huruan, as in piesta ngunyan mga tugang sa bilog na probinsya ng Albay. Iyo tama yun, tama dede. Piesta ngunyan sa bilog na Albay. Kaya po aramonta daw mga tugang ang sitwasyon dyan po sa Huruan TV Albay. Live si Jomar Bien. Nasa area. Jomar, good morning. Salamat, Bibi Henry. Good morning sa mga parantapay. Pinagigibo ng kunyan at misa Dalimawa. Inis mo sa Pierre kan Huruan sa Juan Kandiwi. Ang misa Dalimawa may koneksyon ini sa pagkiniriktan o yung pagturuparan ng tulong mga imay di sa tiwi. Ang Nuestra Señor de Salvación na di sa Huruan, ang Nuestra Señora de Soledad kan daro sa buhi ini, and of course ang sarpaan San Antonio de Padua sa buhi man ini. Isa sa kaisin datod pero nagbimisa dokon nasa pag-sermon ngunyan si Monsignor Chris Bernarde. Sige daw. Balon ta kung makadulo kita, narayo kita sa microphone. Pero dapat ang sermon ng Monsignor Chris Bernarde. Kanya'y malalayo na paggamot na nag-aakot sa tuyak sa katalingkasan. Iyan ang inabit yato sa Salmo Responsorial. Kaya pinapalo kita ng dakulang paglaon sa tahon sa mga pagbalot na sa tuyan na pagpabakan sa patungbuhay araw-araw. Dahil sa ang Diyos, dahil kita pinipirungan, dahil kita pinapabayaan, dayagay na nag-aakot sa tuyan, tangan ilukod pa man, ang imahin niya at puso sa talitan ng nagbuong. Magdanay sa sako at sinakasatuya ang kabilugan ng buhay. Kaya, pag-abot kang tamang panahon, ang kayang aking gusto nanitaw para sa satuya. Iyan ang lalaro yato sa ikagawang binasa. Ang inkarnasyon, ang pagkanitaw kan ating Diyos. Ano ang kaulugan kayo sa tuyak mga tugan? Saan mo tananitaw ang ating Diyos? Enos, tananing patutukuhan sa tuyak at dahil ay malalago sa paglago. Pagkamo sa Diyos mo, na dapat makasin ang yato na bilang mga tao, kayang nanitaw ang kayang ating tanganing ipamat ang pagkamo siya sa pagkamo. Alapit siya nanitaw ang aning sa paasi ni Kristong kakurangnan na yan ating ang Diyos, ating ang ama ng nanitaw. Makate at ang na Diyos at sakit di sa nanitaw. Kaya, yaon at aklak na ulitan at kanyang pagkanitaw ang perong hindi sa ibabong. Alagay sa mga hindi kita maging pagpante kaya lang pagpapagod na pagpaliwanag natin sa kuya ang sa kuyang pagpapagod. Hindi ipinawanag sa kuya ilang tarong kapagdan. Kita hindi mo niyang mga aking niya sa ngayon ni Kristo na kanyang aking gusto. Gawos kita hindi mga dugang, mga dipon sa kuyang sila Nuestra Señora de Salvación. Mga aking kasama sa kanyang kapagdan. Kung siring kung kita mga aking niya, siring Jesus na sa pagkagulandan, na pinagawa ni sa ibabaw ng kinabalangan ng pag-inod ng kanyang gusto. Magpamitis sa iya sa kagapan, magpahayat ng kanyang maray sa karatan, magpamitis yan sa iyang kahadean, siring man ipinawalan sa kuyang antigo niya. Ang katuyang pagdibusyon si Santa Maria, sa kuyang ina, inakot niya sa Nuestra Señora de Salvación, ina ning kaligtasan. Dapat magtubol sa lambang sa kuya, kaya
dalas sa tulilis ng kagurangnan na ipahayag na kitagabos pinaabot sa kaligtasan ang bintil sa nang paagi kailan. Iyan ang kailang pinagsihan sa kinakban. Pangalit kita na mga nilalang na kabaing kalalawon para sa Diyos. Lugar naman, mabuhay na kaligtas. Kalingkas sa kapangyarihan ng kaligluban. Kalingkas sa kapangyarihan ng kasalan. Kalingkas sa kapangyarihan ng sinakban. Mabuhay nilang ito ng mga pagkakas. Ano agad? Bago man, magsasalit sa iyo sa sinakban. Yan nagtaw sa kuya, ikaw ang sitwasyon. Sabi niya, hindi kang mapagdaan din ng mga ilo, digdi sa ibabaw ng dagat. Sunay kita magsusulo digdi sa kinakban. Kasi nagsabi sa to sa pagpaano. Mailot ako sa iyo, mga naghandang kaming lugar sa mga kuya ng dagat. Tapos main ako, yaw ko ba? Main ako, yaw ko ba? Magayon ang promesa ng matubig dan sa kuyang paglampay ng hig ay bagong sinagalan. Kaya magputala, kung kita o narot may isang paglampay. Ang tinglalaan ang yari yan na magayon na bayang kaguban ng katuyang gamot. Hindi lang katuyang ang kailang. Kaya niya at magayon na kasama. Naguman kay Taas ng Diyos para maaliyan ang mga ibinahin sa kuya ay kayan. Isang taban. Ano at sabi? Inamulan ang pininin siya siya. Isang ulan ang mga kapustol. Isang nagsitan sa mga ilog ng simbahan. Tuman sa kalabang. Tuman sa lugar sa ito. At ang mga ang pinila, ingat woman, before your son, kita ini kita mga aking ini, simbahan na inintigan ni Santa Maria, ang aning kailang pamataan, bilang isang tunay na kita mga aking inintigan sa iya, ang aning bibigyan bilang isang tunay na kita. Kaya kita nang susuko, kaya kita pinapabayaan, yaw si Santa Maria, na pagkuyang sila, kaya tapo na nagkakaroon. Mga tugang, iyan ang nagkakaroon ng pagkakaroon ng Diyos sa pagkakaroon. Dahil kita binayaan na mabuhay maghanap ng kanilang dalan. Pinamimig niya ang sarili na yung sana ang dalan na sa punyang dalan. Ako ang dalan ang katuturuan sa pinang dunia. Ikinaw sa punyang isang pagkakita na makikinan siya na dahil isang misyon kung di kita ano po na magpaligid. Isang kakurangan kayo sa nang patuyang kaligtasan. Iyan ang kayang titulo ni Maria. Iyan ang kaligtasan. Kayang kayang undak ang kaligtasan at ayon sa pilit na Kristo sa kaligtasan daon ng sirahan ang Western Family pagdiring sa Kristo sa kaligtasan sa kaligtasan mga bugan hindi at magayon ng presensya ng isang asin sa kapuyas na pagdaling pagpungaw sa iya ang babae na nagsusay ng buhay na nangyayari sa kabilugan ng lakaritahan ng Diyos ang kapuyas ang ating sinundahin sa iyong ating baging pagpungaw sa kuya padagos na nangangatabang sa kuya. Desa dengan algaw na sa kuya ni sinundahin
pinakahugasan sa ilang pagkakas, kayang pagkakakas sa langit ng tapos ang sayang misyon. Padagos ang sayang pagkakakas. Tanganin lugod naman, kita na mga tinauning katumpan ng ipinig sa ipahaning kinapang. Padagos na maghanap ka sa sa kagayunan ni Laming Mahal kay Diyos, sa kagayunan ng pagsigbat ni Santa Maria sa Tuyan sila, ano man ang Tuyan sila. Ano ang gustong sabihin ng sa Tuyan sila? Pag sana sabihin sa taso na ilisyon ni Santa Maria, mga nangyayon. Kundi lang kita ng kakateriko, tanganing tauan, yung malinaw na kasimbahan ang pangabunin ng kayang natin sa tong pagurangan sa paagitan ng kayang pagkabang. Itaw gato ang marikas natin sa simbahan ng yanan niya, lalo ba sa taon pa ng mga kapitisilat na matuyang sinasabak sa ibang pinagdan kung yan ang kapatid. Ikami tinatang sa tuyang banguan na detal, ikami tinatang sa Pilipinas, at sayang pagkakalan ang bintala na itasarang Kristo ang pagkakalan na isala ang dalang pasuling sa kapalitan. Lugod naman ang katuyang teritorial po niyan, maghatos ng kaubawan, maghatos ng gloria mga sa katuyang ng kagulangan, katuyang ng kamarawan, sa ating mga sa katuyang ng halaman. Aking tiyak Diyos, matugnan sa tuyak, sa pangangit din, ningkap sa katuyang ilugan. Tangan hindi ka panagos, na magkami lulukutan, at karukanin ilugan, magkirirasan. Iyan ang aking sa tuyak sa tuyang ilugan. Ang hindi dapat sa ilugan na kakuwanin sa ilugan. Agadin niya sa kanyang ilugan. Natutulog na mamagitan mga kibutos niya sa iyang tulong sa gawas ng pagsabi. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Salvación! Yan yan preso sermon Yan, ni oo. Senyor Chris Bernarte. Oo. Naiuan nag-celebrate misa. Damo namang pati digdi, pinugay sinta. And gulpi na ang tabo, BP Henry. Digdi sa sarong bangka, papalunod na sumasarabay sa bangka. Dahil so imahen ni Nuestra Señora di si San Antonio, yung San Antonio de Padua, saka niyo piksaro lang si David Henry. Piksaro lang sinda sa sarong sakayan. Then ang sarong sakayan man na si Nuestra Señora de Salvación. Parulunag na di sa sarong sakayan so iba nagarating kan misa natalunad na sila kan sakayan tangani na day na taon pa magkasiribot. Then after kan misa saka ila ikakarga si Nuestra Señora de Salvación sa saruman na sakayan kaya di ba sabay duman maswerte na natawan ako ni Father Salando ng ticket kaya makakasabay ako mismo sa duman sa sakayan pagka-libot. So, pagkatapos kan misa ang masakay kami pasiring duman sa may sentro Kantiwisa, may sa barangay Baybay, then mabalik digdi sa Uruan, lalapwasan ninyo, mapasiring sa barangay Mayong, boundary kang Camarines Sur, then saka mabalik digdi Giraray sa Uruan Campier. Medyo na delay sumisa, nagpun 4:30 na dahil ang nagka-diferensya sa supply kan kuryente, pero naayos mang Giraray, kaya nakapoon 4:30. Kapag gulpi talaga BP Henry ang tao, nagabot ako rin 3 o'clock,
pinakaulog. So, lunadang ko, tumana na parada, harayo na sa bulod na, dumana nakaparada. Dahil lang sa kadakulang kanikulo, naagyan niya to, dakulo na mga pampasayarong gift sa mga tinampo. May mga tent sa gilid, digdi na gusto ko sabihin, digdi na sinda, nagparada, ipapagimotos, kang Nuestra Señora de Salvacion. Kagurangan. Asensya iyan na dito sa mga tinampo, iba sa mga pribadong lote, Yan. sa mga barangay ho, sa sa covered court, na panalo gibikulo sa katen na iyon na ginamit kan mga dekoto na nakaparaga na sabi ka nakauli niya itong mga tanod. Kasud mo pa sa nangapon, duminagsa na sa dakulo na tower di sa Huruan. Kasi sinribot-sibot na sindagani sa pag-iskusarkan mga ini kung sa maipwesto. Dahil lang taan mga iniiyuan maaratindirkan misang undanaga and of course masabay naman sa selebrasyon mga pistahan ni Nuestra Señora de Salvacion. So yan tabi bibihan. Jomar, go ahead. mga anong oras matapos siya na maritime procession? Basado sa schedule, supposedly 5 o'clock bagay ni Mapon. Iyo. Then after kan 5 o'clock, supposedly 4 o'clock Mapon so misa. Then after kang misa, alas 5 ko ta, nakunday na dili sumisa, alas 5 ko ta so aurora sa dagat o maritime procession. Then after that, naka-schedule na pag 9:30, magkakaigwa na kan Pontifical Concelebrated Mass na si Bishop Joel Bailon mismo ang maselebrar. So, expected na siguro mga 1 hour lang ini. 1 hour, dahil manabutan ng 2 hours ang aurora sa dagat. Makakabalik na kami sa mismo sirari sa pier kang Huruan. Ayun. Okay. So iyo yan bibihan bro ang mga pangyayari mo yan dito. Mabalik ako ta isisinyala na kami magdulok duman sa may entrance kan supasiring duman sa sakayan lulunadan para preparado na sa mga matarabay sa bangka na sasakayan mismo ni ina kung saan duman man ako makakasabay-tabi bibihan bro. So mabalik lang tabi ako bibihan bro taut-taut hali direktamente digdi sa Jomar Bien. Thank you, Jomar, sa report. Hali po dyan mga tugang sa Kwan sa TV Albay. Hali po yan sa Huruan TV Albay. Good morning tabi dyan sa mga taga Huruan TV Albay and happy fiesta po. Oras natin alas 5 na po nin aga. Alright, so panagos ko mga tugang nagantabay sa DCGB sa programa niya tong Morning Hirit. Ngunyan pong aldaw na ini, tabi, standby muna kamo dyan ta dangugunta mga tugang an sa tuya na regular na segment. Dito po sa DCGB ang sa tuya tabing bagong umaga. Alas 5 na po ninaga. Bukang liwayway ng bagong umaga, nagbabadya ng bagong pag-asa. Sa pagsikat ng araw, isaisip natin na ang buhay at panahon ay mahalagang handog ng Panginoon. Huwag nating sayangin ang mga oras na mabilis na lumilipas, bagkus tupdin ang nararapat. Ibigin ang Diyos at maglingkod sa kapwa. Sama-sama tayong magbigay puri sa Panginoon at pasalamatan siya dito sa ating programang Bagong Umaga, Bagong Pag-asa. Masdan niyo ang mga bata. Maligayang araw ng Sabado, kapatid.
Ipinagdiriwang po natin ang kapistahan ni Santa Clara ng Montefalco. Ito po si Sister Rose Agtarap ng Daughters of St. Paul para sa mabuting balita. Pagnilayan na po natin ang Ebanghelyo ayon kay San Mateo, Kabanata 11, talata 13 hanggang 15. May nagdala kay Jesus ng mga bata para ipatong niya ang kanyang kamay sa kanila at madasalan. Pinagalitan naman ng mga alagad ang mga taong may dala sa kanila. Kaya sinabi ni Jesus, Pabayaan ninyo sila. Huwag ninyong tigilang lumapit sa akin ng mga bata. Sa mga tulad nga nila ang kaharian ng langit. at pagkapatong ni Jesus ng kanyang kamay sa kanila, umalis na siya. Ibinahagi po ni Sister Gemma de la Cruz ng Daughters of St. Paul ang ating pagninilay. Kapatid, sino ang una mong naiisip kapag may chocolate ka? Nare-remember mo bang bigyan ng mga bata? Laliman pa natin ang tanong, anong mundo ang ibig nating ipasa sa mga papalaking bata? Wonderful world ba? Nakikita ba natin sa kanila ang kaharian ng Diyos? Tulad ng nakikita ng ating Jesus Maestro sa kanila? Humanga ako sa aking ama at ina sa kanilang pagmamalasakit sa edukasyon ng mga bata. Una, itinatag nila ang Sacred Heart School, kung saan isa ako sa mga pioneers kasama ng mga kasing age kong mga bata noon. After 40 years, humimlay na noon ang aking ina, nagtatag naman ang aking ama ng Schola Christi. Itinayo muna niya ito sa likod ng aming bahay. Tuwing umaga kapag nagmamano ang mga little boys and girls, isa-isa niya silang binibigyan ng chocolates. Super saya ng mga kids, pero alam niyo, mas malalim ang natatanggap na ligaya ng aking ama. Malamang, iyon ang isa sa binibigyang kahulugan ng ating Jesus Maestro. Nasa mga bata matatagpuan ang kaharian ng Diyos. Kaya naman, kapag nakakatanggap ako ng chocolates, ang mga musmos ang nare-remember ko. Kaya ibinibilin ko sa aming guard na kung sino ang batang magdadaan, ibigay ang natanggap kong chocolates. Paano natin maigugugol ang ating panahon sa kanila? Noong May 25, ipinagdiwang ang World Children's Day sa kauna-unahang pagkakataon ni Pope Francis. Layunin niya na maging tagapagtatag tayo ng makatarungan at payapang mundo para sa mga bata. Sa ating simpleng paraan naman, mag-chocolate project tayo. Halimbawa, alagaan nating mabuti ang mga batang ipinagkatiwala sa atin ng Diyos. Ipaunawa sa kanila kung ano ang tama at mali. Turuan na magsabi ng hindi kapag makasasama at magsalita kapag naaabuso na. Magpaaral ng bata na hindi kayang paaralin ng magulang. Sa Chocolate Project, mararanasan natin ang makalangit na tuwa. Hanggang dito po muna tayo mga kapatid. Bukas po ay inaasahan ko kayong makasamang muli. Kung nangangailangan kayo ng anumang biyaya mula sa Panginoon at nais ninyong isama namin kayo sa aming mga panalangin, huwag mag-atubiling mag-text sa 0970-177-2000. Nasa www.paullines.ph, Facebook at YouTube din po ang programang ito. At para sa pagtataguyod ng programang ito, salamat po sa inyong tulong donasyon na maaari niyong ipadala sa GCash account number 0968-631-3280. Mag-text lang po kayo para sa inyong pinadalang donasyon. Maraming salamat po. Sa ngalan ng Daughters of St. Paul at lahat ng Paullines Radio collaborators, ako po si Sister Rose na muling bumabati sa inyo ng isang magandang umaga. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon, ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo at iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga
asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 5:10 na po. Ninaga. Aga na! Morning hirit na sa DZGB. Kay ba, ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Doktorin. Morning hirit, programang maugma, pamparelax pagkaaga, mga baretang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kinaaban. Ay, gusto ko yan! Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Kaya na talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang murusot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uya na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Gini magayunon magburo ba ili pag-arog ka nga tabo na ding. Sabado ngunyan. Mga tugang happy fiesta po sa bilog na probinsya ng Albay. Fiesta ngunyan kan Our Lady of Salvation. Mga tugang ang sa tuya tabing patroness. Mga tugang kan Albay. Viva la Virgen! May mga aktibidades po dyan sa may partikan Huruan TV Albay. Lalo na pwedeng pinag-antabay rin yato na maritime procession. Yan po naman sa Ramon Senior Chris Bernardian sa tuya ng mga pagiriba. Mga kwan yan, ha? Okay, Guatabi ki maritime procession pasiring dyan sa kwan. Pasisiring po dyan mga tugang sa bilog na probinsya kan Albay. I mean sa may partikan TV Albay, ha? Kaya, kumusta po ang sa tuya na po pagkaaga? Good morning, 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 good morning. Junapolis po sa tuyang partner sa technical department sa newsroom. News Director Mario de la Cruz.
para po sa mga Bareta kan Aldao. Kumusta po ang satuya na mga kwan ngunyan, mga early risers natin? Sabado. Good morning tabi kay Iron Banyas. Good morning po dyan sa Barangay Pigkali, Legazpi City. Hali po sa Quezon City. Good morning, mga taga Pigkali, sabi ni Iron Banyas. Margie Aguilar, good morning tabi from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Uy, good morning sa tuyan na mga friends natin from Riyadh. Rolly Alvarado, good morning po dyan sa Pasay City. At saka good morning tabi kay Alan Asaytono dyan sa Manito Albay. Kapitan Toy Barahas, good morning amigo dyan sa Barangay Sagpon, Daraga, Albay. Kumusta lamang po ang satuyan na hapon? Hindi po mga tugang sa satuyan na programa. Kumusta po ang satuyan na mga birthday celebrants? Happy birthday. Sabi ni Kapitan Toy, may aram ka lamang na para sa Antigwar. Wara na kaya asus tagabagtang. Sige. Tabi. May kapto ipapasantigwar mo? Ang aram ko tabi na pwede mong dumanon na tatao magsantigwar si Congressman Didi Cabredo. Bako Junior, Congressman Didi Cabredo baga? Tatao yan magkuhan, magtatao magsantigwar. Doon pa katabi kay Kung Didi, Kapitan Toy, pwede ka magpasantigwar duman. Martin Aliling, nasa Imos, Cavite. Maray na aga po, dyan sa Imos. Federico Oraye, good morning Henry M. Sabi ni Manong Ed Esquejo, good morning daw Migo, Sabado na naman, bike lamang. Tama iyan Migo. Ingat-ingat yung mga bikers natin. Yung sa tuya, tabi ng mga bikers sa pag-aaga. Good morning, tabi dyan sa Indo. I-text na po ang mga birthday greetings natin. Papasadahan tayo tabi ngunyan Aldao nin Sabado. Sabi kan texter ta, good morning, Henry M. Deka daw ngayon kan maraot. Sarawayo nun naman Good morning daw tabi, happy birthday kay Romela Batalla Oriol ng Laguna in regards to Edwin and Hailey also. And also happy birthday kay sa August 18, Evangeline Batalla ng Binanuahan, Legazpi City, and Placer Nunez of Zone 1, Bitaano, Legazpi City from MMC. Yan Good morning tabi sa mga birthday celebrants natin. I-text po sa indong mga greetings sa 0928-777-5548. Pwede po nindong ipaabot dyan ng mga Christmas greetings in the morning. Dito po sa DCGB. Tabi sa luwas, kaya batamang girarayan, Mega Force Patrol, ngunya pong Aldao nin Sabado, sa panginginot tabi ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Di ba ngunyan yun daw ang Ibalong Festival, street presentation. Pero grabing alingaw talaga. Grabe ang alingaw. Ramunta daw mga tugang sa pag-asa kung nataiyan ta nagiging maalingahot sa tuya tabi na palibot. Diba? Resulta kang sabi habagat, ipikto kan habagat garuyaon sa tuya. So, init sa tuya nakapalibutan. Alright? Good morning, tabi, amigo. Aram ko na atab kata grabe alangaang. Iyo talaga, amigo. Salbatan na talagang grabe talagang alangaang. Hindi ko talaga maintindihan naman na nag-aga, bata bagang electric fan, dahil ka man ka dapat na magpaparatututok ta. Ang electric man baga, di ba? Ang electric fan, dry air yan. Pag ukakantoon, mga tugang, dakulang problema yan. Pwede kang magkailang ka yan. Anyway, oras natin 15 makalipas alas 5 din pagkaaga. Dili kita sa mga buena manong bareta, mga tugang sa morning hirit sa DCGB. Ngunyan pong Aldao nin Abado. Buena manong bareta sa morning hirit. Buena manong bareta, mga tugang sa morning hirit. Ngunyan pong Aldao. Ngunyan pong Aldao, gigibuhon tabi ang Ibalong Street Presentation digdi po sa siyudad nin Legazpi. Susog sa informasyon, mga tugang kan City Tourism Office, asin po sa plano kan lokal na gobyerno, ang street dance presentation para idyan, gigibuhon tabi hali dyan mga tugang sa gigibuhon tabi dyan sa Villamor Subdivision. Dyan tabi mapuon mga tugang sa Villamor, ang sa indang
ansa inda tabi na ano po kay ni assembly. Then pasiring po yan sa Sentro kan Legazpi. Paghali po sa Sentro kan Legazpi, pasiring po yan mga tugang sa SM. Diyan po matapos ang Ibalong Street Dance ngunyan pong aldaw. Yan. Mainit na. Mag-ingat tabi. Magdaragayod kidakol na tubig pero ilingon ta kung magiging sitwasyon dyan. Mga tugang ta naghanda man da tabi isang team para po maprotehiran ang satuyang mga participants ngunyan pong aldaw. Mientras tanto, brown out sa aga. Brown out sa aga na ipinagtalaan mga tugang kan Aleco. Pon alas 6 nin aga hanggang alas 6 nin pagkabanggi. Kansilado. Yan Cancel databi mga tugang susog sa ilinuwas na report kan Albay Electric Cooperative. Yan kaya cancel, tuloy-tuloy lang ang ligaya. Mga tugang digdi po sa satuya na palibot. Pagkatapos, nansiring na bagay, kansilaron man tabi yan kang National Grid Corporation tabi. Taankaw sa tabi kan brownout sa aga kota na 6 a.m. to 6 p.m. Iyo po mga tugang ang mga gigibuhon kang NGCP. In fairness po sa Aleco, bako tabi yan Aleco. NGCP po yan. Alright, o di saga, enjoy tabi kita. Dahil po schedule mga tugang na brownout sa satuya tabi na palibot. Dahilan dyan sa kanselasyon na iyan kan Albay Electric Cooperative. Mientras tanto, iba pa niya to mga tugang na mga burobareta ngunya na pagkaaga sa GB. Oy, long weekend tayo Long weekend tayo. Mga tugang puntabi sa PETSA 23. The next week po baga, August 21, dapat iyan po daing holiday po yan. Dapat holiday. Dayan po pigapod na Ninoy Aquino Day. Yan tabi so aldaw mga tugang na binadilgadan. Si Benigno Aquino. Mga tugang si Senador Benigno Aquino. Dumantabi sa tarmac. Imbis pong gibonan na Agosto 21, ilinipat po siyang PETSA 23. Ilinipat siyang PETSA 23 mga tugang 24 Sabado, Domingo 25. 26, wala na naman. Ang 26 po, National Heroes Day. Di ba? Apat na daw. Naduro-diretso mga tugang na bakasyon ang mga nagtatrabaho sa gobyerno, magin ang iba na nagtatrabaho tabi sa pribado. Yan tabi ang good news, para po mga tugang sa Tuy Agabos. Mientras tanto, mga tugang gidibo tabi kan Department of Health kasuhapon ang launching may kinaraman sa pig-apo na Healthy Workplace Program sa Bicol Region. Sigon sa entrevista kan DCGB News kay Dr. Monray Mancilia, ang DOH Bicol Medical Officer 4, sinabi kainin na ang healthy workplace pinag-inganyar para maiwasan po ang padagos na helang mga tugang kan sa tuya na mga kababayan habang nagtatrabaho. Ang healthy workplace by may connection tabi sa pig-apod na Occupational Safety and Health kunhay ng sendang partner digdi iyo ang Department of Labor and Employment as in ang Civil Service Commission. Magayon ini na advocacy mga tugang kan Department of Health. Mientras tanto, iba pa niya to na mga bareta ngunyan pong aga digdi po sa DCGB ang Bureau of Fire Protection sa pagitabi ni Fire Chief Jubay nangapudan sa publiko na kinakay po na mag-ingat tabi sa kasulo. Tangani po na de kita madanyaran masyado. Sigon sa pahayag kay nina, susog sa endang pag-adal, mga tugang ang pinaka-common na pipunan kan kasulo sa Bicol Region, iyo po dat full and pig-apod na faulty electrical wiring. Paano kan, pero hinapot ko siya. Ano nga niya ako, totoo ba na ang rason iyon, maraming naglalaro ng apoy? Ay, hindi naman daw totoo yun. Ang mga naglaro ng apoy, yung mga kabataan, gamit ang posporo. Yung mga matatanda po na naglalaro ng apoy,
kwan daw, hindi naman daw talaga yan pinagsisimula ng sunog. Hindi naman daw talaga pinagsimula ng sunog yan. Kwan talaga siya, na talagang umiinit lang po. Umiinit lang po. Napaulok sa kuya si Surango ni Jubay. Kanya ko, totoo ba na marami tayong naglaro ng hindi naman niya sir, totoo yan. Alright, pero ilingon nindo mas maraming mga tugang na may mga pag-iingat kita tabi sa tuya ng mga sadiri para maibitaran ang problema. Alright, sige. Good morning, Henry the best. Tabi di Dun Agripa. Dun Agripa. Yan. Morning, DCGB. Maray na aga po, amigo. Katuya, tabi dyan ng mga birthday celebrants, I-take na po ang mga birthday greetings natin. Apodanta na daw ang Pag-asa, DOST ta. Ngani na klaro akwanta na ini. Good morning, tabi kay City Councilor Milabal, ex-officio member tabi. Kasanggo ni ang Panlalawigan. Good morning to all mankind, lalo na po sa imo. Yes, good morning. Councilor Mila Good, kadang tunay maray na aga tabi. Sa imo, Councilor Mila Good, the best ka. Okay, uy, alas 5:24 na ali. Sandali lang, tamay po. Hello, good morning. Good morning. Migo, good morning. Good morning, Migo. Ano itong street presentation? Saan maagi tabi? Kauro mo kaso hapon si nga nini, si Bong Samar. Opo. So sa kon baga siya, sa incident management team. Sabi lang mo na pa rin po. Tapos ay maagi, Migo. Sentro kan Legazpi. Tapos matapos sa SM, maging Rizal Street, pag-alis sa Rizal Street, going sa may LCC pare. Oo, tapos LCC, Sentro, pasiring na sa SM. Bako mo pala sa wakan, Migo, Bako. Kalibungan niya ako kung ang paguna ko sa Sawangan. Kaya nga ni sabi. Paguna ko sa Sawangan, ang tapos pala sa SM na. Matapiklar mo, Migo, sa siyempre sa mga maaragi baga duman sa ibong na tinampo. Oo. Salamat, Migo. Yo, sige Migo, enjoy Okay. Happy Balong. Yan, Nalibong man ako kay ito. Kaya yun na, ito yung sabi. Pero ito, lingon ta. Hindi nga natuloy ang brownout ngayong Sunday, pero naging magdamag naman po yung brownout kanina dito sa Daraga. Salbatan ng pangyari sa Maabaca. Naku ako nasugo sabihon ni Kaptoy na mga Santigwarta, natab kang unya na aga, jojo kan sagpon. Thank you tabi Jojo. Dahil ko man nasa bunako talaga. Sabihin mo, naghanap si Tuiki para Santiguar. Tanatab akong ipapasantiguar ako ni Kapitan Toy. Salbatan ng pangyari. Dahil ko na ko itumigo Dahil ko ito na ko amigo. Jojo. Amigo. Dahil ko na ko itong joke ni Kapitan Toy. Ipapasantiguar gayad ako. Yung man ang ganda. Luminoy, amigo. Jojo, ano yan, Nalubat, amigo. Nalubat. Ipasantigor tanga si Henry M. Tanataw. Napanood mo niya yan, Alright, alas 5:25 na. O sige, standby ka lang, Jojo. Tapod ang kong Pag-asa. Ramon ta daw. Kung makuano niyan, perming maalingahoton. Bakit kaya maalingahot? Ano nga niyan? Apod kaan sa Tagalog? Ano nga niyan sa Tagalog kan maalingahot? Maalingasaw? Maalingasaw iba man, maalinsangan. Alright. O sige, duwa naman kita kay Jomar Bien. Sandali lang ta. Di pa nagsimbag sa Pag-asa. Baka mamaya lang baka mamaya. Balikan ta po ang Pag-asa. Ramon ta muna ang sitwasyon sa Huruan TV. Albay, kami Jomar. Good morning.
Good morning. Hello? Hello, Jomar. Pasok. Ayun. Hello, Go ahead. Henry. Yes, yes. Go. Hello, good morning, Grabe Tabi, sa mga parantabay. So, tapos na palang sumisa and pinalunad na kami digdi sa Sakayan kung sa inyaon mismo digdi ilulunad ang imahen ni Nuestra Señora di Salvacion. Mantang so nalunadan kan imahen ni Nuestra Señora di Soledad as in ni San Antonio de Padua, umintas na ako na nagtahaw-tahaw na para magkasabay sa prosesyon. Puwera ka iyan, sa palibot kayo ni mahiling maobserbaran mo an sobra sa 50 saradit na sakayan na masarabay man sa maritime procession o aurora sa dagat na pasiring duman sa Sentro Can Tiwi, mabalik di girari kami sa Oruan din sa Barangay Mayon, saka mabalik di sa Oruan. Kapul na tao ang naggugusto ko ng magpakasakay pero limitado man lang. Ay nga ni pala na nalulunadan mo yan. Sabi 50 lang dapat digdian na maglunad. Kaya may instruction duman sa ibang mga tripulante, pigpapalyo duman sa rescue boat para ma-accommodar sa mga natawa na ticket. Nahiling ko sa ibang ticket ang number is more than 100. Pero sabi digdi may nakanunsya na 50 lang dan na pwedeng makalaog digdi. So, nag-anunsar pa si Father Joseph Salando duman sa pier mantang kami sasakayan inold muna so pagpalunad sa garo sumusikero papalaugo naman o sumusikero dakol-dakol na ito then saka ilulunad mismo so imahen ni Nuestra Señora di Salvacion. So maliwanag na BP Henry, kalmado na ang dagat, magayon nining oras na pagsasakay, magayon na sitwasyon. So ibang mga bangka na nakapalibot hindi na gustong mag-iba, igwanin mga balloons na yellow and blue, mantang sa iba, so mga parasira man lang siguro ini na suminarabot na digdi nakapalibot na sa dakulang palakaya. Palakaya yung nalunadan ni susaradit na kapalibot na ay nag-anunsya magbalyo na sa ibang palakaya so baka malunod din yung nasa sakayan nasubrahan? Overload? Ma-overload din talaga? Ma-overload dahil pa nga ni sa musikero nakakalunad dahil pa nga ni sa musikero Dahil na-estimate kung pera dapat ang magsakay dyan sa bangka? Garuda ipabaralyo sa iba sa sabutan may mga ticket man nga ning tinao sobra palaan iyo kaya yung napiga si kasong yan may nagrunning sarong sakayan digdi papabalyo na ata sa ibang pasahero yan may mga marulunad pa kaya dakul pang gusto kong maglunad na may mga ticket man daw instruction digdi kaya dahil pa nakakagoin actually, day pa man nga ni, so imahen na ibabalyo digdi, ayusun mo na ining bilang kan pasahero, but nagpakapwesto na, so iba. Pero di pa man sana actually kami sa laog, na so may mga life jacket, which means ining so mga life jacket, may life jacket, ini so nagkatarawan passes, ticket, pero dakol kayo ang tripulante, yun iso ipigpapataram na magbaralyo. So ibang tripulante magbalyo duman sa ibang sakayan. Kasubag ko nga ni, garo mas gulpi pa sa tripulante kaysa sa pasahero. Kaya biga paray pa, magbaralyo na ngayon ka sa ibang takawan. So mga takarig di ba ka na, nagsasarabay man sana. Ito ang ibang ipapabalyo. Okay. O may mga nakapwesto na kami digdi, nakulong pa ng malaog. So may problema. May problema talaga pa. Kaya nagpakatukaw na, harap mag-iriro. Dahil aram ko ano sitwasyon. Digdi sa entrada, ang sitwasyon depende. Digdi ba ka sa pier, ginibuhan man ki tulay-tulayan na extended sa dagat. Para maski magtaog-taog makakalunad ang tao
ano na may ano na ning mga instruction digdi. Ilipat na lang. Mm. Pasensya na po. Pero kailangan po kayo sa puti. Ina po ang day Then makalarga ko na kipaglipat abo magbraba. Tapos po marilipat ining ang priority po natin si CSPC po. Kasi sila ang matugtog. Kami nga ni po, dahil po na araw, kung makasabay din kamo. Baka pwede po magbalipat. So ang priority da so ano so banda. Oo. I don't know kaming mga taga-media kung paliun man. Oo. Nagkapira kami digdi. Pero tulo kaming taga-media. Oo. Dahil kumaramba kasabay kami sa paliun. May tulo kaming media po. Oo. Overload magiraray maski gani yung kaming tulo. Pero mamaral yung kami kaini. At natabay dragsarak. Ako naman, bata piyesta ngo niya ni ina. Ako naman. Gabos ini gabos maharali gabos ang isa salida so ano so Banda? So banda. Sino nagpasakat yan sa Indo? Dahil ko alam may mga ticket kami eh. Oo. Tinawa kaming ticket. Oo. So garo tuluman na agad kaming taga-media digdi. So sa Dili ka mong tulo nagkapagabat yan? Ang bata sa raday man sana kami. Baka ka ba nagkapagabat yan, Jomar? Bako man lang kami, gabos kami papahalion, gabos na tao digdi. Marali, bako lang sumidya. Alatunda kung ano. Kasi 70 lang daw ang capacity kaya ni sabi kang babae. Pera na ka mo dyan. Dahil maantan mga so 70 alokado, dahil pa pampalandig di. Okay. So banda, tawan na ki-priority ito. Siyempre sa banda tumatugtog. And of course, siyempre sa mga sa diocese, sa mga padi. Di ba ka? Itong uro to pa sa stage, diray pa man. So medyo may problema dahil taram kung anong mangyari kaya ni. Ano sir, meron ang desisyon? Sabi nito, takot magkarali ka, boss. Rali ka, boss. Wala na problema. Oo. Tigalat may sa desisyon. Di madunumog ka mo dyan? Mabaliw mo lang. So, dito sa dito sa kayan. Oo. Hindi nakapantay na sa kataning. Sisi nagtarama dyan ko magsakat? Magsakay? Sa kuya, tinawaran ako pa ni Father Salando, tinawan akong ticket ni Father Salando. So, media, si Father Salando nagtawag ticket. Ako talagang hiling ko. Sabi ni Father Salando, may location na 10 sa media. Tuluman lang nga ni kami na media digdi. Dahil ko aram kung ano, magyari kayo ni. Okay. Di yan makapahaloy ka mo tulos kan makapoon. Yung naglawag na so, naglawag na so musikero. Naglawag na. Para lawag na so musikero. Sabi ko, mas maraming mga kayo na di kami digdi yung kita. Pag tuminugtugin nila, naman ako makareport. Yung dapat lumipat ka kayo sa ibang lugar. Gabos na music madangog sa on-air kayo ni. O takon niyaong ka na dyan, magtugtog yan. Maribok yan. Oo. Kaya mas gusto kong bumalyo. Pero 35 na musikero. 35 musikero. 36. Grabe, ade. 35? 35 sinda. Kapag nagang capacity, ito sabi ka kung si Pedro lang ang pwede digdi. Including sa mga kapos-kapos na. Ang kapag sa musikero, sa mga parishioners pa, so mga sa, energy, garo man ang gada na ini. Pero mas gusto ko nga duman sa value. Taud-taud kayo pag tuminok-tukin wala na, off-air na ako. Yeah. Daday pa, si Father Salando, sige pa ang taramduman sa stage. Nagtataon in schedule, pigtataon niya sa schedule, and of course, instruction. So, habang digdi, hold man digdi sa garo kinibong tulay, hold so mga nagpaka-life best naman, iyon na nga na yan, ayuso ng lawag kayo niyo. Dipisin la pati pag nakatukaw na. Dipisin la pati dugon.
Ayun, ano ini, garo, stalemate. Kung sa Diyos, be ferry, nangiriruan. Yun, sitwasyon digdi. So, yun dahil ko aram kung siguro balik na lang kita. Ayan, nag-signal na si Father Talando. Tapos na to seremonya duman sa pier. Kumusta? Maliwanag na dyan, Jomar? Maliwanag ko na, Bipe Henry. Maliwanag ko ng maray. Wala nang kapor problema dahil ang aninari para sa mga ilaw at mga mga sakayan. Yun hindi na so siyempre kayo po na magali, so kayo po naman may mag-arali di para makalaog sa iba. Ano daw sitwasyon gani lingon ta ako, no problem. Mas magkayo nga na makabalyo ako. Ilingon ta. Anong sitwasyon? Pinay-reserve naman sa likod. So, mga lunad, mag-reserve na naman sa likod sa digdi sa parintera. So, musikero. Kuna so, clergy. Yan lang ang ko digdi. Kung mag-over man ang kanina. Sabi, sa likod na tabi. Sa likod na lang. Pwede kami maglipat naman tayo. 460 lang po. May isa na po. Okay, malipat kami. Saan na kumagi? Dito baka. Luksuhin na dyan. Tubig. Matulay kita din sa gilid. Pasirin kita sa likod. Maray din sa likod. Taday sumusikero. Baka namang makareport ako taon-taon. Sir, pwede magpwesto. Ay, sumaki na amang ginari. Ribok mo ginari. Yung man naman, sir. Okay. Ribok. Tatas, pwede ako. Para pag-report. Tayo nang agi. Duman sa balyo. Mabalyo kita rin. So, dumanda ako sabi kang Coast Guard sa taas. Tapa ko masyadong maribok. Natatabangan man kita kayo ng mga taga-Coast Guard. Sa taas, ay, nangagihan daw digdi. Ayun Awan yung mga sumusikero sa taas. Hindi ka mo maturugtog sa taas. Hindi ka mo matugtog sa taas. Asa baba? Okay. Ay. Hindi ako sa pinakataas na ini? Alat daw. Ano pag sa katigdi? Makitabang daw. Jomar, kuha na muna. Baka, bumalik ka na lang to, Jomar. Baka madiskute ang gadget mo. Salamat. Nagpaguyod ako pata. So, ang pwesto ko sa pinakalikod. Taba ko na maribukin Digdi na lang kita. Alat ko na nahingal ako. So, nagtaon na kang final bendisyon. Digdi nagtaon ng final bendisyon si Monsignor Chris Bernarte. Then after this, sigurado, paparalaog na yan. Pigparalaog na digdi sa bangka, digdi sa Palakaya. So, iba pa na marulunad. Kami digdi na kami sa pinakapuro sa pinakataas na medyo silensyo. Ayan, pagkabindisyon kan, maralaog na gabo si MVP Andre. So, ayan. So, ayan, okay na, tapos na sumisa. Habang sabay naman napiga para rulunan naman digdi sa Palakaya, sumusikero na ang nasa pagturulay para makalaw digdi. And masunod nang ilalaok so imahen ni Nuestra Señora de Salvacion. Then sa mga padi, may mga ibang mga dancers. Pero ang pala niya yan tabi, Jumarta, pakidescribe mo daw tabi kang hitsura kan mga sasakyan. So, ayan, BP Henry, ang sitwasyon, ready na ang ibang sumasarabay ng mga sakyan. Ay, cool na pala sa likod ko. Estimata, mga sanggatos daw, sir, na sakayan. Mag-100 daw yan, Saradit. Daiman. Pero yun, pwede. Dakulon. Oo. Pwede. Sa mga pang sira bagang sakayan, BP Henry. Dakulonon. Nasarabutan.
mamasarabay na digdi sa maritime procession o aurora sa dagat na pasiring duman sa Barangay Baybay, Kantiwi, sa sentro, then mabalik digdi. Pasiring naman sa Barangay Mayong, boundary kang Camarines Sur, then balik naman digdi sa Horuan sa Tiwi Albay. Mabalik na sa tabi, BP Henry, kita taod-taod pag dalaga na ining aurora sa dagat, may koneksyon sa Kapistan ni Nuestra Señora de Salvacion. Yan ang report, Joseph yan, DCG. Salamat, Jomar! Sa report, hali po dyan sa Turuan, mga tugang Kantiwi Albay, may kinaraman po sa pinagigibo na maritime procession. Ngayon po nga daw, dyan po sa kadagatan, mga tugang Kantiwi. Kasarabay dyan so mga imahen tabi na hali sa iba-ibang mga tatulo kaya yan ang istorya kan maritime kan imahen diyan gibo po ang mga tugang sa saro sa ng kahoy ilaog ta kamo mga tugang aramon tamunan istorya ko sa indo yan aramon tamunan mga headlines mga tugang kan mga bareta sa lado nasyonal kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Good morning, Paring Mar. Go ahead. Kumusta dyan? Good morning, BB. Good morning sa mga tabang-taba. Headlines ko niya, Presidente Bongbong Marcos Jr. nagdesigna ng bagong hepe kan TESDA. Pagbalyo kanino yung Aquino Day sa ibang petsa kinuntistar ni Albay First District Representative Ed Selagman. Sabi ni Lagman dahil pwedeng ibalyo, tamay batas. Deputy Secretary Angara nagpaluwas ng direktiba sa mga eskwelahan na ipautob ang anti-bullying policy. Pag-isipan na magbuktak muna ng maski bako masteral degree at ang ani na igual lamang na mausipan ang mga estudyante kuning kaso may problema. Mientras tanto, bagong E911 ipigpida kan DILG at PNP. Ang sabi digdi dapat sa loob ng 3 minutos makaresponde ang nagkakanigong mga autoridad. Alice Guo nagapilar sa Department of Justice may kinaraman sa kasong human trafficking. Pagretiro sa politika naiisip na ni Senate President Jesus Escudero. Quadcom hearing kan Kamara sa EGK asin Pogo pinuna na. Misa sa Ninoy Aquino Day gigibon sa Tarlac asin Paranaque sa petsa 21 kan Agosto. PBBM pigdesignar si dating DOE Undersecretary Lopez bilang tagapagtaram ka National Maritime Council. Tulong dating PMA cadet hinatulan ng guilty sa pagkagada ni Darwin Dormitorio. Dating PNP Chief Jesus Bersosa inabsuelto man sa chopper deal. Alanggaw na performance ka mga senador, inspirasyon na magtrabaho pa nin maray. Mga motorista, magpakararga na. At asa na kamo kay big time. Na naman. Sa Martes, Siguang Uminto. Salbatana. Magkakawat sa 65 to 90 centavos sa gasolina. 95 centavos to 1 Gs sa diesel at kerosene. So yan, BP, ang mga headlines na napag-agap dyan kang PYS Enterprises, hanapon sana Mr. and Mrs. Raul in Marisa Calio dyan sa Orsat Legazpi City, basta radyo. I-PYS nyo yan, 24/7 konektado como mas kidaing load. From News Base, na po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mars, sa mga headlines in the morning sa DCGB. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Okay, sandali lang. Check natin ang Pag-asa. Standby muna, Jim. At ilagor muna si Jimmy habang pig-apod ang kong Pag-asa. Mga tugang, Jim, good morning. Come in. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay. Di malas na kung ini. Grabing kinagatang kong lamok. Talaga para puro palsok pagkagambi. Gasubanggi. Dahil masabutan ko na nunan problema kanali ko talaga. Dahil nasay na daw sa mga sabing mga drakulaw na pundong pang-restore ko na ang layo na. Mientras tanto BP sa mga dagdag niya tong bareta, Agosto 29 naka-schedule na ang soft opening kan Pantaw Port na mundagan manggilayon sa kaloy-aloying panahon. Iniyan pinagkonfirmar ni Provincial Engineer Dante Baclao kung saan sa mga gamit pang opisina, asin iba pa na mga gamiton duman sa
operasyon pighatod na duman. Therefore, iyon na ini ang sinyalis na sa mga sa maabot na Agosto 29 sa aloy-aloy na panahon dahil na nakapag-operate alagad sa pagagikan mga aldaw mangyayari man giraray ta BP an operasyon kan Pierre piglalaw man si Gobernador Atty. Lagman iyo ang personal na posible panginutan sa soft opening na ini. Dahil po garing sa programa nahahaman kung kaya dahil pa niya tumaysiyan kung ano sa mga pasunod-sunod na mga aktibidad o programa sa soft opening sa nasabing pier. So nagluluwas na additional na oportunidad ini pag nag-operate na natural dakol na mga oportunidad sa trabaho and dakol na magiging busy na ang pier and magiging mataw na ang pantaw sa mga maabot na aldaw. Yan ta BBP, mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Jim, sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, check muna natin ang pag-asa, mga tugang sa latest tabi na sitwasyon kang panahon. Hindi po sa satuya na programa sa Morning Hirit, dahil mang kibagyo, kaya lang, yung anan, nakakamali siya kita, mainito na naman, adi? Grabe na naman mga tugang ang init sa satuya na palibot. Anyway, yan pang normal na sitwasyon kang panahon. Yan pang normal na sitwasyon. Hello, good morning, pag-asa. Yes po, Sir Henry. Good morning, Tabi, amigong Melvin. On the air ka. Go ahead, Tabi, sa latest na forecast. Diyos marhay na pagkaldaw po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGP. Asin sa kapos na nagsusubay-bay asin sa mga nagdadangog kang DCGP. Kanya na sa Agosto 17, 2024, saldaw ng Sabado ng pagkaaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Kasi bagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area ay tiga-karkulong nasa distansyang 375 km, norte-norte sirangan kang Isbayat, Batanes, o ito po ay nasa distansyang 1,205 km, norte kang Legazpi City, Albay, sa coordinates na 24.0 degrees north, 122.9 degrees east. Ang naturang low pressure area ay niyan ay hababaman ng posibilidad na mabuo bilang isang ganap na pagyasin. Bigal na uman na maluwas man sa nasa Philippine Area of Responsibility sa masunod na aldaw sa masunod na semana. Mantang southwest monsoon na paros kang habagat, ang padagos na nakapekto sa pinakapurukan norte kang Luzon, digdi sa Kabikulan, magiging bahagya ng panganuron sagpod sa panganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat pagdaguldol. Dulot kang mga localized thunderstorm. Ang paros ay maluya sagpod sa moderato na hali sa sursulno pa ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat at karagatan kang Kabikulan, magiging banayad sagpod sa moderato ang pag-ufol. Tinatayang abuhat ng temperatura tigil umampoon 26 sagpod 34 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:33 ng pagkaaga. Asin masulnok at yan na alas 6:06 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:50 ng pagkaaga. Ini si Melvin Almohela, reporting live, kaliligdi sa DOST, Pag-asa, Legazpi. Salamat, Melvin, sa report mula dyan sa Pag-asa. Mabuhay! Salamat, Sir Henry. Mabuhay and God bless po. Thank you. Mga tugang, yan po ang latest na forecast sa kamugtakan kampanahon from Melvin Almohela. Mientras tanto, 10 minutes bago magabot ang alas 6 ng morning. Joshua Bino, nasa linya. Good morning, Joshua. Yes, BP. Good morning. Good morning sa mga paraantabay sa dagdag manyatong bareta darakan tig-aantisiparan na posibleng magabat na bulos ni trapiko sa mga mayor na tinampukan Legazpi City dahil sa mga yaring Ibalong street presentation katakod kan Ibalong Festival 2024. Nagdesisyon ang manamiento kan Bicol University sa paagi ni Bicol University President Dr. Baby Boy Benjamin Nadres III.
na gibuho na mo ng asynchronous ang kondukta kan klase ngunya na aldaw Sabado, Agosto 17, 2024. Susog sa kasuguan, asynchronous classes ang gabos na level. Digdi sa Bicol University Legazpi Main Campus, Bicol University East Campus, asin Bicol University Daraga Campus. Ngunyan yan na Agosto 17, 2024. Mientras tanto, susog sa memorandum ni Nebres, itong mga klase na first time pa siya nang mag-meet. So mga faculty members, pig-advisean na mag-strategize na sana sa pag-contact kan sa indang mga respetibong estudyante. Solistahan kan mga estudyante pipa kuha sa faculty center o kaya portal, magkondukta ning magkakanigong orientation asin an klase asynchronous man ginaray tabi BPNR required an mga instructor professor na mag-submit ka na sa indang accomplishment report, attachment sa indang daily time record o DTR. Kung sain, ini mag-durar man siya na, ngunit nabilog na maghapon, dahil kada best may aktibidad ang city o kung arin iba pang ang probinsya, talagang tigilauman na minagubot ang bolos ni na trapiko. Anyway, tagtag pa man na hapon, mapuon ng street presentation sa takod kay ning Ibalong Festival kung saan may closed road sa nagkaperang mayor na tinampok na Legazpi City, partikular na magpondigdi sa may Bilamor, ining Rizal Street na, pasiring sa may Lapu-Lapu, LCC, Ayala, sundo na pasiring duman sa SM City, Legazpi. Iyan tabi dito, ang dagdag na istorya, Joshua Binag, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa Luwas. I-text na po ang mga birthday. Ay, ito na pala sa mga birthday greetings ng Pighalata. Happy birthday po kay Arlene Misolas ng Padang, Legazpi City sa August 17 from Marcy Mimay Almeida. Pa-shoutout po sa DOH. Sana man mairak sinda sa mo. Ito na itaon na nindang Heya Taso Pantaw Hospital at yung Josefina Bill Hospital na itaon na ngani ngata kaming mga taga PHO nawalat ninda nyan. Nadadagit na niya. Mga taga DOH, itaon na databi iso sa indong ano yan, Heya sa mga taga PHO. Morning hen, labos tabi sa aga palsok ang kuryente. Ay day po, canceled po, ha? Postponed tabi so brownout sa aga. Sabi kan Aleko, ha? Nag-request ka baga kang brownout so NGCP, no? Kinansela po ninda. Maluyahon ang voltahe kang kuryente sa tabako. Ano na ini Henry M. Salbatana di. Day ng kapunduhi. Adi, good morning. Matud man daw na madagdag sa sweldo so nag-work sa gobyerno. Ay, amo po, matud po yato. Nasa kuwan na baga, may linuwas na bagang guidelines, ha? May linuwas na pong guidelines. Okay? Ang mga barenta, mga tugang susunod na. Makalipas lang po ka nagkaperang mga patalastas. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
Courses offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6 impunto ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta ngunyang pong aldaw nin Sabado, Agosto 17, 2024. Diocesan Solemnity in honor of the Heavenly Patroness as in Queen of Albay, Nuestra Señora de Salvacion sa Huruan, pigisilibran ngunyan aldaw. Bureau of Fire Protection, mas lalong pigpapahiwas ang information dissemination tips para sa fire safety sa syudad nin Tabaco. Mga pribado asin pampublikong opisina piging kanyar kan Department of Health Bicol na magbilog nin Safety and Health Committee para sa marhay na workplace. Sa lado nasyonal, Presidente Bongbong Marcos nagdesigna nin bagong hepe kan TESDA.
DepEd Secretary Angara nagpalawas ng direktiba sa mga eskwelahan na ipautob ang anti-bullying policy. Pagabalyo kan Ninoy Aquino Day sa ibang petsa, kinontistar ni Albay 1st District Representative Edsel Lagman. Sa ibang nasyon, Taiwan, hinugyog nin magnitude na 6.1 na linog kasudma. Business news, pagkatapos kang rollback, oil price increase na kaarong sa maabot na Martes, Agosto 20. WHO, nagpatani din sobra asin sala o nagpatanid sa sobra asin sala na pag-inom nin antibiotics. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya tungunyan sa lado lokal. Ipinagdisilibrar ngunyan aldaw ang diocesan solemnity in honor of the heavenly patroness asin Queen of Albay, Nuestra Señora de Salvacion. Alas 4 kasabagong maaga, giniban misa daliwawa sa Huruan Pier na pinanginutan ni Monsignor Crispin Bernarte. Ngunya na kasabagong alas 5 nin aga, pinaghanda man ang maritime procession o kaya aurora sa dagat o Grand Maritime Procession. Rinibong mga devotos ang nagpartisipar kung saan kasabay kay ng imahen ni Our Lady of Salvation, mga imahen kan San Antonio de Padua, kan Buhi, asin Nuestra Señora de Soledad, kan Tambo Buhi. Sigon kay Monsignor Bernate, sarong patunay nin profound spirituality asin cultural richness o tradisyon na ini kung saan magkakatripon ang rinibong devotees para mga G asin magtaonin pag-umaw sa mahal na patron kan Diocese kan Legazpi, Our Lady of Salvation. Follow-up report kan sinabi ng istorya Ramon Talawan Bareta kasabay mga tugang si Jomar Bien. Live from Huruan Maritime Procession. Good morning, Jomar. Salamat, BP Henry. Good morning, good morning. Nagtukal na kami sa Pier kang Huruan. Pinapirik pa sana asin atubang na ang dalagan kang Palakaya. Akani na na ining aurora sa dagat. May koneksyon na sa selebrasyon ng tapistan ni Nuestra Señora de Salvacion. Limitado sana talaga. So, pinalunad BP Henry, hindi sa sakayan na tangani na masiguro ang kaligtasan ka na mga nagsarabay. Kaya alos sa magyan kung ilingon ta ang sakayan na dahil ngani naglubog sa tubig na mga tapig kay ni. And digdi sa sakayan may kaya ba kita digdin sarong Franciscan priest na nagdayo pa digdi sa Tiwi, BP Henry, hali sa Novaliches, Quezon City, para daw pagdala ng istorya kan Nuestra Señora de Salvacion. Makakausap natin BP Henry ng live ngayon si Father Paulo Sabater ng Novaliches, Quezon City, isang Franciscan priest na pumunta pa dito sa Tiwi para pag-aralan ang kwento ni Nuestra Señora de Salvacion. Magandang umaga, Father Paulo. Live tayo sa DCTV Legazpi. Nasa kabilang linya ang aming Vice President for Programming, Henry Maceda. BP Henry, si Father Paulo. Magandang umaga po, Father Paulo. Good morning po, sir. Padre, si Henry po ito sa DCGB sa Legazpi. Good morning po. Padre, pwede ba mabigyan mo kami ng brief history? Although, mas maganda po na masariwa uli sa isip ng ating mga kababayan ang istorya po ng Nuestra Señora de Salvacion. Well, actually, ito pa nga ang purpose ko bakit ako nandito no? Apo. Just to know what is really the history po nung ano. Kasi sa chapel po namin sa Muntinlupa, meron po kaming ano po doon, ang title niya po, Nuestra Señora de Salvacion. So sabi ng nanay ko, na Bicolana from Naga, pumunta ka doon para maimbestigahan mo. No? Kasi coordinator siya sa simbahan no? Para malaman ko yung istorya. So far, hindi ko pa masyado nakukuha yung pinaka-istorya niya. Pero according to the legend, I think 17th century pa ata siya, 18th century pa siya. Opo. Padre, ano pong naka-inspire po sa inyo para pag-aralan po itong bagay na ito? I think the title itself po siguro, sir, hindi po yung salvation. Yung salvation po. Kasi kailangan po talaga natin yan, of course, no? Opo. At ito po yung ipinapanganlandakan po na ibang mga reliyon. Na pag may lalapit sa iyo, sabihin sa iyo, ligtas ka na ba? No? Ang kanilang intention lamang sabihin nila, tanggapin mo lamang si Kristo, tapos na.
wala si Maria doon na nabanggit. Pero makikita natin, you cannot love Jesus without Mary o Opo. vice versa. Yeah. So magkasama yung dalawa na yan. Kaya nga sabi napakaganda kasi nanay ko Bicolana, talagang naturuan kami yung kagandahang asal and also yung pagiging sa pananampalataya. Tinuturo. Opo. Kaya yun siguro nagpapalalim pa sa akin pagdating sa usapin ng pananampalatayang Katoliko. Kasi Maria, kasama natin sa paglalakbay bilang ang kanyang title, no? Opo. Our Lady of Salvation. No? Pero tandaan natin, hindi si Maria yung magliligtas, kundi siya yung nanay ng Savior. Jesus, God who saves. Yun na ano ko po. Padre, ano pong impression nyo ngayon dito sa ginagawang maritime procession? Ano pong assessment niyo? Napakaganda nito kasi maaga pa lang sinimulan natin, no? Sa yung mga tao talaga, even though ako, malayong lugar ko, pero dito, papunta pa lamang dito sa Roan, it will take how many minutes? Ang layo talaga. Pero yung kanilang devotion, yung kanilang pananampalataya, parang wala na yan, you know? Hindi na nila isipin yan kasi gusto nilang makasama ang mahal na ina sa paglalakbay na ito. Lalo na ngayon, di ba? Nilala natin, meron tayong tinatawag sa Katolik, sa simbahan na sinudal, no? Sama-sama maglalakbay. So nakikita ko yung eagerness po ng mga tao, no? Dito na nakasama namin ngayon, no? Iba-iba silang lugar, bagamat sa Bicol din, pero yung kanilang eagerness na makasama, makaagapay nila ang mahal na Birheng Maria, papunta doon sa ating pinagaliling na si Jesus. Opo. Maganda yan, Padre, kasi dito ba, di ba, ang nanay mo is from Naga pala, ang Bicolano talaga, malaki po ang paniniwala at malalim ang paniniwala sa ating mahal na ina, ano, lalo na po, di ba, sa Naga, meron tayong Peña Francia, sa Albay, yung salvation natin, Nuestra Señora de Salvacion. Opo. Padre, actually po, every year po kasi napunta ako dun sa Peña Francia. Every September, nagbago kasi yung bakasyon ko. Naging August, kaya sabi ko, meron na pala dito yung celebration. Pero timely lamang siya para ma-discover ko din. Ano nga bang istorya ni ina ng salvation dito sa Tiwi Albay? Opo. First time nyo, Padre, mag-join sa Maritime dyan sa Tiwi? Sa Roan? First time po talaga. Opo, first time po. Very good. Opo. Padre, maraming salamat po sa inyo. Opo. Salamat din po, Sir Henry. Opo. Jomar? Okay, thank you very much, Father Paulo Sabater, kang Novaliches, Quezon City. Sarong Franciscan priest na nagdayo pa rin di Henry sa Tiwi. Sa gusto niyang aramo ng istorya, kasi duman pa lang sa lugar ninday, guwaman na chapel na dedicated kay Nuestra Señora de Salvacion. And gusto niya na talaga raman, ano ini si Nuestra Señora de Salvacion? Nga sa inapod na salvation. So, ang keyword is salvation. Iyan ang nagala ni Father Paulo Sabater para iguaman siyang ika-istorya duman. Pagbalik niya doon sa Metro Manila, di ba, Father Sabater, meron kang may kikwento, bakit Nuestra Señora de Salvacion ang tawag yan? Yan, Big Henry. So, ngunyan, thank you very much, Padre. So, ngayon, ngunyan, nakatagalog na ako. So, ngunyan, noon na kami sa may padangadang sa barangay Tugod, kan Tiwi Albay, dakulong ki nag-aantabay man sa baybayon na naghihiling kay ning nagbabantay, nag-aabang kan aurora sa dagat. Nangingenutan sa muyang nalulunado na palakaya kung sa inyaon digdi ang imahen ni Nuestra Señora de Salvacion. Yaon man digdi si Father Joseph Talanudo, mga pinakainutan. Nakapwesto kita sa pinakalikod. Masorting si Father Paulo, nagpwesto man digdi sa likod. So nakaulay ta. Nakasunod sa muya, so dakula man ang palakaya na nalulunada ni Nuestra Señora de Soledad kan tambok buhi asin man yaon man kasabay sa palakaya si San Antonio di Padua. Sa palibot may, sa gilid may, sa likod may, ang kadakol-dakol halos ang gatos ng mga sardito sa kayan na nalulunadan man kat mga devoto na nagsasabay digdi sa aurora sa dagat in honor kay Nuestra Señora de Salvacion. Yan, Pipi Henry, ang mga update, Jomar Bien, GCTV. Alas 6 oras mga tugang sa Pilipinas, mas pigpapahiwas kan Bureau of Fire Protection
Tabaco City ang sa indang information dissemination managod sa fire safety tips para mapugulan na madugangan ang insidente nin sulo sa syudad. Kasabay ang paglikay na may pagbuwis ng buhay asin madanyaran ang mga propriedad. Sa pagipag-oron kan DCGB News kay BFP, Tabaco City Acting Fire Marshal Senior Fire Inspector Edgar Tanyahura Jr. Ipighiras kay ni nabasado sa indang datos pinakadakol sa mga insidente nin sulo ang nangyari sa mga harong dahil sa electrical connections asin napapabayaan na pagluto. Dahilan kay ni pigabisuhan ni Tanyahura ang gabos na ingkaso may nangyaring sulo tulos na magdapa asin magkamang na may sukol na below the knee dahil sa igwanin oxygen digdi asin tulos na hanapon ang pinakahuran ng exit. Ipinaliwanag ni Tanyahura na dakulang tabang sa mga siring na sitwasyon ang pagkakaigwanin fire extinguishers asin minimum na 2 exits sa mga harong para tulos na makaluwas in kaso may sulo. Pag may sunog po, hindi na po natin kayang maagapan, lumabas na po tayo ng bahay, tumawag tayo ng bumbero. Kasi po, wag po natin gagawin, tumakbo sa van dahil tayo po ay matatrap. Kung wala na tayong makita, gumapang tayo below knee and hanapin natin yung pinakamalapit na exit. Pag nakalabas na po tayo, wag na po tayong bumalik dahil po ang bagay ay kaya po natin malitan. Antigog ni Senior Fire Inspector Edgar Tanyahura Jr., Acting Fire Marshal kang Tabaco City. Mientras tanto, pinaging ganyar kan Department of Health Bicol ang gabos na mga pribado asin pampublikong opisina na magbilog nin sarong Safety and Health Committee na matutok sa implementasyon kan mga programa para sa pagkakaigwanin healthy, physical and psychosocial work environment asin ang health resources bilang parte kan inilansar na Healthy Workplaces Program kanahin siya. Sigon kay Department of Health Bicol Non-Communicable Disease Control and Prevention Cluster and Health Promotion and Communication Head Dr. Monray Isaiah Mansilla, katuyuhan kang programa na maipromote ang impormasyon kan importansya kan pagkakaigwan in healthy workplace sa mga opisina para malikayan ang helang. Nakikita po kasi natin ang kahalagahan na dapat mayroong mga healthy na workplace. Kaya daming mga sakit na nakukuha ng ating mga empleyado dahil po sa kanilang unhealthy na workplace. At ayaw po natin mangyari na yung workplace po mismo ang magdudulot ng karamdaman o sakit sa ating mga empleyado. Dr. Monray Isaiah Mansilla sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, mga parauma, iabot nin pagkadismaya sa pagtatanom. Anas pataas, maski ang panggadan sa pagkultivar, asin pagpailamon, mahal ang mga bayan. Jimmy, nasalita sa report. Iabot na nin pagkadismayaan mga parauma niya to dahilan saan mga tangdanan ngunyan pon sa pagkultibar kandaga tapos tatanuman paroy umaisman. Minimum para ilamon, 700 ang gustong bayad, gabos na halangkaw ang presyo kung saan talagang sakripisyado ang mga parauma para sa pagproducer ni na pagkaon. Ang bagay na ni, iyon dakulaw na hapot kung paano ma-address ini sa ibong kan kulang man ang mga makinarya so iba traditional na pasistema kan pag-uma ang trabaho sa kabasan bako arog kan sa ibang nasyon na all-out support ang gobyerno sa mga parauma sa level kan mga paratanom iyo ang kalbaryo ang kadipisilan na pinagahampang nindang unyan mantang ang mga fertilizer pestisidyo iyo tal kumista mga mahalon habo nindang magamit man kuta na kayni lagad day man nagtataralubo nin toltol asinday nagbubunga nin toltol an sa indang mga tinanom kaya napipiritan sindang mag-apply kan mga ini kaysa day nin maaani dahilan talagang kaipuhan na ngunya na panahon na mag-adjust naman ang mga tinanom nagagamit na talaga kan mga pestisidyo fertilizer tanganing day man malugi ang mga paraumang lalo dahilan sa siring na mga sitwasyon. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News.
Mga tugang 8 po na mga contingents ang magralaban-laban asin mapahiling kan sa endang talento sa pagbayli asin mapahiling kan mga karakter sa ipikong ibalong ngunyan hapon. Sa gigibo na street dance competition parte kan Ibalong Festival 2024 sa Legazpi City. Inan pinagkumpirmar ni Incident Management Team Commander Ferdinand Bong Zamar kung saan pinaghandaan ninda nining marhay para man sa makaskas na pagresponde sa mga emerhensya. Sinabi ni Samar na magiging katuwang ninda ang mga barangay health workers kamalalain na barangay sa sentro kan syudad kung saan maagi ang mga contingent sali sa barangay Kabangan, pasiring sa mga parte kan barangay Lapu-Lapu, Rotonda, sentro kan syudad, pasiring sa barangay Kapantawan, sagkod sa barangay Bitano, kunhain yaon ang Ibalong Sentrum for Recreation. Siniguro ni Samar na may nakataltag na mga medical asin water stations sa mga agihan na barangay para sa tulos na pagresponde kung kinakaipuhan dahil sa piglauman na paggroso kan mga turista sa kompetisyon. Dagdag na bareta kasabay si Joshua Bino. Naging simbag ang pagkakalansar kan kasurog bicycle asin motorcycle patrol kan Police Regional Office 5 danganin ng mapugulan asin mapababa ang mga nairerehistrong krimen sa Rehiyon Bicol. Susog sa record kan Philippine National Police o PNP Bicol sa pamayon ni Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon. Mas pinakusog ninda ang nasabing programa danganin ng mahiling ang visibilidad kan police, partikular na sa mga oras na dagsa ang mga estudyante, paglaog asin pagluwas sa eskulan asin iba pang mga persona, minalaog asin minalawas man sa indang kanya-kanyang trabaho. Sigun kay Dizon, positibo ang naging bunga kan na sharing na programa, tangali nang mapababa ang nairehistrong krimen sa indang nasakupan o digdi sa buong Bicol Region. Poon kan Enero 11, 2023 hanggang Hulyo 15, 2024, buminaba sa 1,682 ang nairehistrong krimen sa rehiyon, mas hababa kumpara sa 1,813 na irehistrong mga krimen sa parehong peryodo kan na nakaaging mga taon. Kung sain, sigun kay Dizon, 9,511 kay ni ang naresolbira na kan mga kapulisan digdi sa Bicol. Apoy ra kay ni nagresulta man ang programa sa pagkaka-arestar ni nasa 2,888 wanted na persona digdi sa Bicol. Siring man ang matriyumpong mga operasyon kontra sa mga criminal gang group kung saan 18 miyembro naman ang napasuko sa mga otoridad. Tiwala si Dizon na sa siring na programa, sa siring na paagi, padagos nindang mapupugulan asin mababawasan ang mga krimen sa Bicol Region. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Oras Pilipinas, 6:29 po in morning. Magbabalik kami sa mga bareta sa Lado Nasyonal. Makalipas lang po, Kenny. Nakikita po kasi natin ang kahalagahan na dapat mayroong mga healthy na workplace. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development.
Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang alas 6:25 po nin pag-aaga. Pigdesignar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Negros Occidental Representative Jose Francisco Bantog Benitez bilang bagong Director General kan Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Bago na-appoint sa TESDA, naging pamayo siya kan House Committee on Housing and Urban Development. Naging Vice Chairperson man siya kan Special Committee on Creative Industries and Performing Arts. An educational background ni Benitez, iyo ang mga minasunod: PhD, Major in Cooperative Literature, Minor in Southeast Asian Studies, University of Wisconsin-Madison. 2004, BA Cooperative Literature, summa cum laude as in English cum laude, Cornell University kang 1993. Ini, enot kay ni nagdimiter ang hepe ka na hensya ka nakaaging bulan dahil sa magiging pagkandidato kay ni sa eleksyon sa masunod na taon. Sigon kay Secretary Suwarto Teng Mangudadatom, areglado man sa iyang pagpaaram kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. bago magbaba sa pwesto. Tinamanindo ni Mangudadato na padagos man giraray siyang matabang sa abot kan sa iyang magakaya sa Administrasyong Marcos o magin ang bagong liderato kan TESDA. Kinontistar mga tugang ni Liberal Party President asin Albay, Representative Edsel Lagman, ang desisyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ibalyo ang aldaw ng selebrasyon kang Ninoy Aquino Day. Sigon kay Lagman, ang pagkagadan ni Ninoy Aquino dapat isilibral sa aldaw kan sa iyang pagkagadan sa Agosto 21. Sinabi ni Lagman na daing holiday economics o domestic tourism boost na makakapugol sa kandila para sa kabayanihan ni Ninoy.
Sigon sa Malacanang, ang Ninoy Aquino Day isiselebrar sa Agosto 23 imbes na Agosto 21 para makakrean ng long weekend na makakatabang sa pagpapakusog kan lokal na turismo. Sinabi ni Lagman na ang mga ang national memorials day dapat na baguhon asin tunawon ang significance kay ni para akomodaron ang revisionism. Ginawa nindo ni Lagman na pareho man kung nata day pwedeng baguhon ang petsa kang Christmas Day na Disyembre 25, New Year's Day na Enero 1, ang culmination kan 4-day EDSA Revolution sa Pebrero 25, Labor Day sa Mayo 1, asin ang kapistahan kan Immaculate Conception sa Disyembre 8. Ipinunto ni Lagman na sa ilalim kan Republic Act 9492, one act rationalizing the celebration of national holidays. Ang Ninoy Aquino Day dapat iselebrar sa pinakaharaning Lunes kan Agosto 21 sa kaparehong lay na kapalaman ang mga movable holidays na tiyempo na Miyerkules ini iselebrar sa Lunes sa kaparehong semana. Kung natsimpo man ining Domingo, ini iselebrar sa masunod na Lunes na kapalaman sa Republic Act 9492 na para sa mga movable holidays. Ang presidente mapalawas nin proklamasyon anom na bulan bago ang selebrasyon kanasabing holiday para itala ng petsa kan selebrasyon sa nasabing non-working day. Ang pagbalyo kan petsa kan pagirumdum sa pagkagada ni Ninoy Aquino ngunyan na taon maliwanag na bayolasyon sa ley. Hinagad mga tugang ni Bamban o hinagad kang pinalayap na Banban Mayor Tarlac na Mayor Tarlac na si Alice Go sa Department of Justice na sa giraray buksan ng investigasyon may kinaraman sa reklamong isinangat kontra sa iya na qualified human trafficking. Pipa Basura kan dating alkalde ang reklamong human trafficking dahil bako supisyentang ebidensya ang mga electricity bill asin mga dokumento kan Baufo Corporation ang nakapangaran sa iya. Isinumiter man ang counter affidavit mantang tinawanin do ni Go na bako siya imbelto sa anuman na human trafficking violation asin sinabing posibleng nahaluan ininin politika. Sinabi pa na sarong kalukuhan man ang rason sa pagka-imbelto niya sa human trafficking dahil sana sa pagiging staff kaini sa Baufo Corporation. Ipinag-orden mga tugang ni Education Secretary Sani Angara ang implementasyon kan anti-bullying policy sa pribado man o pampublikong eskwelahan. Sinabi niyang iningo na ang paramihan sa solusyon dahil dai maitatago ang oral daw na may estudyante na nabibiktima nin pangbubuli. Sigon kay Angara, dapat ipasabot sa aki ang sala na pangbubuli dahil posibleng piguhon akan mga aki na daing problema sa sendang pigigibo. Sa ngunyan, sobra sa 4,000 ang bakanting posisyon sa nasyon para sa guidance counseling. Difficile ining mahipnuan dahil apera sa babaan sweldo, dapat may masteral degree ang guidance counseling. Sa ngunyan, sinabi ni Angara na pig-adalan man kan DepEd na maski bachelor graduate ngo na ang guidance counselor dahil ang importante may madalaganan asin may mapagsabihan kam problema ang mga estudyante. Ipinagbida mga tugang ni Philippine National Police o PNP as in Department of the Interior in Local Government and E911 Services kaini gamit ang pangresponde sa iba-ibang emerhensya arog kan aktibong krimen. Gamit ang modernong teknolohiyang kapareho kan sa Estados Unidos, mas makaskas as in sentralisado ang mga pagresibi ng report kan PNP Command Center. Personal ining testigo si Interior Secretary Benhur Avalos sa simulation kan pinakusog na E911 hotline service sa Campo Crame. Sabi kan PNP Chief General sinabi kay PNP Chief General Romel Francisco Marbil, standard ang paggamit kan E911 na makaresponde sa arog kaning sa laog ng 3 minutos. Madaling may pinpoint kan nasabing 911 ang lokasyon kan sarong caller para sa tulos na deployment kan GMA o kaya kan mga responsabling pulis. Magin ang mga tauhan kan bumbero. Sa simulation na ginibo, sarong insidente ng robbery sa gasolina sa Quezon City, ang senaryo kung saan wala pang sarong minuto nakapag-responde tulos ang mga pulis. Ang E911 pwedeng apudan kan publiko nin libre
maski wala load ang cellphone. Ipinahayag po ni Senate President Chis Escudero na naisip man niyang magretiro sa politika. Sinabi ni Escudero na haros kabanganakan sa iyang buhay, kinonsumo niya sa pagtrabaho sa gobyerno. Sinabi niyang nasa politika na siya sa lawig na panahon. 9 na taon bilang miyembro kan Kamara de Representantes, ngunyan 14 taon bilang miyembro kan Senado, asin kon susumahon 23 na taon asin 3 taon bilang gobernador, kung kaya 26 ng taon siya sa politika. Sinabi niyang 54 na siya ngunyan, asin magiging 55 ngunyan na taon, kung kaya gusto niyang ma-enjoy ang buhay asin mag-relax. Alaga daiman na banggit ni Escudero ang eksaktong taon kung rin ini maritiro, pero maabot na sana ini. Oras sa Pilipinas, alas 6:31 po ninaga. Magbabalik po kami. Makalipas lang kaini. GB News Express. News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon nanggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansayin ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. GB News Express. News Express. GB News Express. Baretangon yan mga tugang sa luwas kan Pilipinas, sarong linog na may kusog na magnitude 6.1 ang tuminama sa East Coast kan Taiwan kasud mang-aga. Sigon sa United States Geological Survey, daing pig-report na dakulang danyos dahil sa linog na may rarom na 15 kilometers. Dinominama ini sa capital na Taipei, alas 7:35 ninaga, kanakaaging bulan. In Abril, inot man na yinugyog nin magnitude na 7.4. Nalinog ang Taiwan na pigasabing pinakamakusog sa nakaaging 25 taon. Dai mababa sa 16 kataong nagadaan sa nasabing paglinog.
Business News. Business News. Mga tugang, matapos ang rollback kan Agosto 13, nakatalaan po na magkaigwanin aumento sa presyo ng mga produktong petrolyo sa maabot na Lunes, Agosto 20. Inang pahayag ni Director 3 Rodela Romero kan Oil Industry Management Bureau kan Department of Energy. Sigon kay Romero, pigkakarkulong magkakawat ang aumento sa gasolina sa kantidad na 65 sentimos, sagkod 90 sentimos kada litro, mantang ang diesel asin kerosene magkakawat sa kantidad na 95 sagkod 1 Gs kada litro. An oil price increase base man sa apat na aldaw na trading sa Mean of Platts Singapore. Ipinagdagdag pa ni Romero na ang pagkukusog o nagkukusog na tensyon sa Medio Oriente ang planong pagbawas ng produksyon sa OPEC o kaya kan OPEC ngunya na taon 2024 asin ang pagbabago sa US monetary policy. Aramon tanaw mga tugang ang patanid kan WHO sa sobrang asin sala na pag-inom nin antibiotics. Detalye po kayan kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Nagpatanid ang mga health experts sa kinaban kontra sa sala na paggamit ng antibiotics. Sigon sa World Health Organization o WHO, na minapundo ang epekto kan antimicrobial medicines kapag iniginamit na bakong tama. Sinabi kanahan siya na nagiging drug-resistant and disease-causing bacteria at sinangangahulugan ini na ang life-saving treatments minapundo ang epekto sa mga tao asin mga hayop. Tinawanin doon ka mga eksperto sa salud na ang sobrang paggamit asin sala na paggamit ng antibiotics minakaw sa lugod nin problema. Health News from Newsbase, Mardela. Jai Diba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, Pag-asa DOST kasabay si Melvin Almuela sa kamugtakan kam panahon. Kami niya na Pesta, Augusto 17, 2024, sa daw ng Sabado ng pagkaaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Kasi bagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area ay tigakarkulong nasa distansyang 375 km, norte-norte sirangan kang Isbayat, Batanes, o ito po ay nasa distansyang 1,205 km, norte kang Legazpi City, Albay, sa coordinates na 24.0 degrees north, 122.9 degrees east. Ang naturang low pressure area ay niya ay hababaman ng posibilidad na mamo bilang isang ganap na pagyasin. Bigal na uman na maluwas man sa nasa Philippine Area of Responsibility sa masunod na aldaw sa masunod na semana. Mantang southwest monsoon na paros kang habagat, ang padagos na nakapekto sa pinakapurukan norte kang Luzon, digdi sa Kabikulan, magiging bahagya ang panganuron sagpod sa panganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat pagdaguldon. Dulot ka mga localized thunderstorm. Ang paros ay maluya sagpod sa moderato na hali sa source sagpod sulno pa ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat at kadagatan kang Kabikulan, magiging banayad sagkot sa moderato ang pag-ufol. Tinatayang abuhat ng temperatura tigil-umang poon 26 sagkot 34 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:33 ng pagkaga. Asin masulnok at yan na alas 6:06 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almuela reporting live Haliligdi sa DOST Pag-asa Legazpi. Mga tugang iyang pandetalles kan mga darakulang bareta. Sinurat po sa news based in the News Director Mario de la Cruz. Kasabay po si Jenny Balyaran at si Angel Mostaza. Siring man ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Sendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha.
Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Surf! Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash, results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf Singaling ng mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken McDo. Much malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Bigger, better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried through for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-21 taon na, Kipia Festival 2024 mula August 2 to August 29. August 2, Mass, opening program, motorcade, and free concert with Orange and Lemons with Chester Padilla. August 7, Inter-Barangay Boxing Competition. August 10, Kipia Youth Day. August 13, Marathon Kargaan Agum. August 16, Lechon Cooking and Eating Contest. Beer Plaza with Vin Abranica, Beatriz Imperial, Grand Damage, and Two Angels and Nexus Band. August 19 to 28, Jubilar Sounds and Bites. Good food, good mood, Food Bazaar. August 20, Beer Plaza and concert with Rock Steady. August 23, Tukakulutan, Bikini Open Showdown, Jungle of Sexy with Miss Ara Alonso of Viva Max. August 25, concert with Chocolate Factory. August 27, Mutya ng Jubilar with Daniel Matsunaga and Rafael Rosel. August 28, Social Civic Parade, Championship Game, 3rd Mayor Joram Cup, Fireworks Display, and Disco. And August 29, Feast Day with Consolidated Mass. Kipia Festival 2024, hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2024. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Oras natin, 15 mga tugang bago po magabot ang alas 7. Basta Morning, Henry M. Tuloy-tuloy mga tugang ang informasyon. Si Jomar Bien, live mga tugang duman sa kadagatan na parte Cantiwel Bay. May kinaraman po sa pagigibong maritime procession. May in honor po sa tuyang patron na si Birhen Maria, Our Lady of Salvation. Jomar, come in. Salamat, Bibi Henry. Good morning, Kiraray. Good morning sa mga parantabay. Natatanaw minaan, barangay Baybay, Kantiwi, kung sa indigdi, masundo ining aurora sa dagat. Then, pag-abot mi digdi duman sa barangay Baybay, magilid, kidip, then aagihan mining kadakul-dakul na tao na naghahalap sa baybayon. Halabang baybay ni Tabi Bibi Henry, alawigon digdi sa dalampasigan kan barangay Baybay, manok ning tao na nagkaabang sa paggilid kay ning aurora sa dagat.
magilid kami dito man, then mama ni Obra, pasado sa itinerary, mama ni Obra, then pabalik na duman sa Kiraray sa Huruan. Pero ba antes gilid sa Huruan, lalaposan may yan, madiretso kami sa Barangay Mayong, boundary kan Camarines, or then mabalik kami sa Barangay Huruan. So, nagtuluwas pa din BP Henry, araw kayo ng panagadang na kami, siguro mga 15 minutos, makagilid-gilid ka na kami sa Barangay Baybay. Bali, nagtukal kami sa Huruan, alas 6. So, siguro mga 50 minutos antes na nantos mini, o maantos mining Barangay Baybay. Then, kung gusto madahon ta, mabalik naman kami duman na 50 minutos, imasupatiring sa Mayong. Mga labi pang sarong oras, antes na makabalik kami na talaga duman sa pier para sa sunod na aktibidad, ang celebrated mass. Dakulo na tao, ang naghalat sa Muya Digdi sa Barangay Baybay, nakatanaw. Arayo pa kami, nasa lawod kami, pero halos tangod na, nasa lawod ugaring, nagpunang magilid, nagtiko na ining palakaya, nagigilid na tumbok na itong seawall kan Baybay, Barangay Baybay, para makagilid-gilid kami. Antes BP Henry, inagihan biso Barangay Sukod, mas kulpiso tao duman. Alabaw na baybayon panok da sukunin tao na nag-aabang. Ito kadakalangkan mga taong ito, BP Henry, ito sorayaon duman sa Huruan na imbes na dahil man sila makakatabay digdi sa maritime procession nagbaral sa Barangay Sugod, duman sila nagalat sa panagi kening maritime procession. Pagkalapos mi duman sa Barangay Baybay, napundo sukanta, pinundong na sukanta kaining banda digdi sa palakayang namubugtakan ni Nuestra Señora de Salvacion, asin nagpangadino na kami kan sarong bilong na Santo Rosario na natapos man. So Santo Rosario pagabot mi na sa tangod kan Barangay Putsan, dangan nagdiretso na naman ining kanta na in honra kay Nuestra Señora di Salvacion. Mahiling tarigdi, asinada nangok, digdi sa kadagatan at paglayog kan mga kwitis digdi sa Barangay Baybay, kasubago pa ini. Siging palayog kang kwitis, tanda kan pag-welcome ninda digdi kay Nuestra Señora de Salvacion, Nuestra Señora de Soledad, asin San Antonio de Padua, nakasarabay digdi sa Aurora. Kumininot sa Coast Guard, pinugulan kang Coast Guard na magkabante sa saradit na sakayan. Pigpugulan, ninipahan kang Coast Guard sa mga sakayan, sakani na matawanin dalan na makagilid, makatiko ining palakayan ng Nuestra Señora de Salvacion, makagilid. Kaya nabakante ining totoong party dakulo na flying fish nakaralayo. Suminabay, BP Henry, mga flying fish suminabay dito sa walang party kang palakaya. Suminabay man sinda sa direksyon kaya ning tumbok na-clear kan Coast Guard na-clear na kang Coast Guard sa totoong party kan palakaya. Tangani na matawan ng dala na makapiko asin makagilid. So, gabos na mga sardit na sakayan, nakaiway, sinda na inot na duman sa walang parte sa gilid. Asa totoong parte kan palakaya, so iba nakagilid na, kami padangadang na digdi sa gilid, tangod kan dakulon, inatoso baka ribo pa ini, na mga naghalat na tao sa baybayong kan Barangay Baybay, sa pagdangadang kaining sakayan o palakayan na nalulunada ni Nuestra Señora de Salvacion. Ngayon ang dagat BP Henry, tranquilo. Nagluwas ng sual daw, medyo nagpo na paglanit sa kublit, pero dahil yan na mamati. Ano yun sa tuyang konsentrasyon ta, ano yun digdig. Sa tuyang pinagigibong pagsabay atin pag-honra ni Nuestra Señora de Salvacion. Jomar, more or less mga pirang bangka tabi nagsabay? 11 BP Henry ni. Dakula? 11 gatos? Oo. Wow. Masara dito ni. Estimate mi kasabago pigbilang mi 10 sarong grupo, 10 sarong grupo. Sobrang 10 grupo. Kaya 11 gatos. Ilis na sa gilid sa totoo umila, mga 30 na ini. Gilid pa lang yan. Sige sa may parting Pacific, mas dakol sa Pacific. Then sa likod na nakasunod,
ulpihon ng talaga BPNR. Apuera kay ning duwang dakulao na palakaya. Igwa pang taro do tulo 4 5 mga 7 darakula man na bangka. Ito 10 ini. Yes. Na nagsusunod. Apuera kan so taradik ka ng mga parasira na iyon nakapagulpi talaga kan partisipante hindi sa Aurora sa dagat. Tuloy na kami. Nagkapirang metro na sana. Ma-approach mi na ining kadakul-dakul na tao. Makakagilid din marayta karo tao. Unlike duman sa Barangay Sugod, di kami nakagilid doon na maray. Mas dakulo nga ang tao doon, pero di kami nakagilid doon na maray. Naarok ka ining piranas na ng metro kami. Siguro mga estimate ko, mga 50 meters na kami sa mga tao nakagilid na maray. Tao na hararong na partigay din ni BP Henry na lugar na napwestuhan kan mga tao digdi sa Barangay Baybay kan Iwi Albay. O ni nagdalaga na, nagpiko na naman sa sumuyang nasakayan. Parallel na naman ini sa Baybayon. Kasubagot, tumbok mo yung Baybayon, nakarani na kami. Ngunya nagkukurbado na parallel tangani na gabos na mga tao maagyan ming harani digdi sa sakayan. So pantay na ang dalagan. Ang distansya sa gilid ng dagat, mga 30 metro sana, sa Baybayon. Yan, nagsisimbagan mga tao. Nagsisimbagan mga tao sa Baybayon sa Viva la Virgen. Okay. Maging ining seawall, kalabang ng seawall, pano sa ibabaw BP Henry. Tangod na kami ng seawall. Ang ibabaw ng seawall, pano talaga ng tao, apoy na pang nagururok sa masana rin sa baba. So, baba sa kan seawall, pano talaga BP ng tao. Halabay, ribo man ang ganini. Ribo-ribong mga tao ni BP Henry na nahiling niya ito digdi sa Barangay Baybay, Kantiwi Albay. So, pakataos kayo, pagabot may duman sa purong kan seawall, matiko na ini, mapabalik na naman duman sa direksyon kang Huruan. Yan, BP ang update, Jomar Bian, DCG. Basta Morning, Henry M. Jomar, sa live report, hali po dyan sa pigigibo na Aurora sa dagat, maritime procession, mga tugang niya na pagkaaga, dyan po sa may partikan Huruan, TV Albay, pagtaw po nin pagmidbid sa patron, patron na mga tugang kan sa tuyang diocese, Our Lady of Salvation. Ang mga helang kang atay, arogan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paginom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago, asin tanganing mo agmang atay, kay puan po na sabayanin protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo manawara, mahilig uminom uday, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oro aldaw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga pangenot na butika nationwide. Mga tugang dyan pong hapon, pinaglaoman na sarado ang sa tuya tabi na tinampo. Pun po dyan sa may Villamor Subdivision, hanggang po dyan sa may hanggang po dyan sa sentro, kan siyudad ni Legazpi. Naka-closed iyan tabi, mga tugang para dyan sa gigibuho na Ibalong Street Presentation. Ang tapos kang parada, dyan po mga tugang sa tinampo sa tahaw-kan SM Buda ICR, Ibalong Sentrum for Recreation. Ramdaman nindo mainit ngunyan tabi, pero magpreparar sa ano man na posibleng konsekwensya kang init na iyan. Ang assembly area, dyan po gigibuhon sa Villamor Subdivision. From Villamor, mapasiring dyan sa sentro kan Legazpi, Lapu-Lapu, sentro. Pasiring na mga tugang dyan sa Imperial Street, going to SM, magi dyan sa may Gaisano area. So yan po ang rota kan parada. Sabi, walo man lang ini.
Walo man lang ini mga tugang na partisipantes digdi, pero paggalao man ta na makaskas na matatapos yan, makaskas na matatapos yan, mga tugang buda, I do not to, pero ang gari makakakuang kaan. So, igwang ki mga exhibition, igwa tabian ki mga exhibition, mga tugang na gigibuhon, mga tugang para dyan, tabi. Pero, contest ini, di ba? Contest tabi ini, kaya may mga cash prizes na posible mga tugang na maresibi kan mga manggagana. Kasi bago nga ning aga, mga tugang, habang ako padigdi sa DCGB, igwa kinagkaperang grupo na nagalakaw sa Washington Drive, pasiring sa Peñaranda Park. Di nga niya ko, ano po kamo, tapaguna ako, ma-practice nga niya po. Oh, di ba? Maapda ko lang nahapot kun mga taga-sign ito, pero tabi, piglaong man yan na magiging matawo, iyan, na aktibidad na yan. Haliundo halipot sana siya, pero mga tugang pig-asahan tabi dyan, ang, pig-asahan tabi dyan, mga tugang ang naiba na presentasyon kan Ibalong. Para maipahiling ang epikong Ibalong. Tulubag ang bida dyan sa Ibalong, si Bantong, Baltog, Hanjong. Yun yan, ang mga bida dyan po sa Ibalong. Bantong, Baltog, Hanjong. Siya po, sindan mga tao na nahali duman sa Butabara, India. Nakaabot digdi mga tugang sa Bicol Region. Kaya po sinda ang pinunan kan mga sinaunang grupo na nagpuon kang sibilisasyon. Digdi po mga tugang sa tuya na rehiyon. Asin po, rehiyon, buda sa Bicol Region. Nakulbag ang mga area dyan sa Kamsur, Catanduanes, sa Albay area, digdi sa Albay, Kamalig, parte sa Kamalig, ang mga naging sentro na tabi kan mga, sibilisasyon, may kinaraman po sa pagmumuhay-buhay kan mga tao, kan mga nakaaging panahon. Haloy naman, adi, epikong Ibalong. Happy Ibalong sa Gabos! Mabalik po kita mga tugang 7:30 sa programang Radyo Klinika. Salamat kansa inong pagantabay. Mabuhay! God is good all the time. Lakaw! Ihiras ang pagkamuot sa kapwa.